Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Nyang phon-phon that, mari keuh saban-saban sare-sare tapujoe puwoe Po teu Allah, nyang mana lé Allah nyang ka geubri bak geutanyoe beureubagai macam nikmat. Salah saboh nikmat nyang ka geujok lé Allah bak geutanyoe na kheueh nikmat seuhat badan, umur panjang, dan nikmat keuseumpatan. Deungon na nikmat nyan lah geutanyoe dapat beuhadir pada teumpat nyang geutanyoe cintai nyoe. Seulaweuet dan saleuem hana tuwoe geutanyoe kirimkan keupada sidroe utosan Allah, sidroe rasul Allah nyang ka beurhasil geurubah pola pike umat manusia dari alam jahiliyah meunuju alam nyang Islamiah, dari alam keubodohan meunuju keu alam nyang peunoh deungon ileumé peungeutahuan, sebagaimana nyang ka geutanyoe rasakan pada saat nyang beurbahagia nyoe. Soe teuma beuliau? Beuliau adalah Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet dan saleuem hana tuwoe cit geutanyoe kirimkan keupada al dan sahabat beuliau nyang ka rela seunantiasa membantu beuliau dalam meunegakkan ajaran nyang diridhai oleh Allah, yakni ajaran Islam. Seulaweuet dan saleuem hana tuwoe cit geutanyoe sampaikan, geutanyoe curahkan keupada para alim ulama, baik nyan ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, maupun ulama-ulama nyang muktabar nyang na sigoe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Kata-kata ketakziman wal ikraman ulôn tuan nyang mulia keupada Abon seulaku pimpinan Pondok Pesantren Babul Ulum, nyang mulia keupada gurée-gurée kamoe, baik nyan seumeubeuet uroe maupun seumeubeuet malam, nyang ka rela sudi kiraji geuboh watée untuk geupeurunoe kamoe di dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Dan yang saya hormati kepada dewan juri nyang ka geunilai kamoe dari malam phon trok bak saat nyoe. Dan yang saya hormati lom kepada kaum muslimin, kaum muslimat, ayah-ayah, mak-mak yang berbahagia. Dan terima kasih kepada Teungku Protokol yang ka geuhôi nomor undian saya. Tujuan dan maksud hanyalah untuk mengupaskan satu cerahan pidato yang berjudul Limong Perkara Paling Utama di Sisi Allah. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Beuneuteupeu lé droeneuh umi meutuwah, ayah yang berbahagia, manusia paling utama di sisi Allah na kheueh manusia nyang na limong boh peukara dalam udeb nyoe. Kareuna geutanyoe seulaku hamba Allah, kadang-kadang geutanyoe tuwoe keu Allah, tanyoe lupa keu awak keupada Allah, kareuna geutanyoe makhluk nyang mulia, kareuna geutanyoe manusia nyang beuguna. Namun peureulée geutanyoe teupeue ureuëng cit lôn seukalian, manusia barô na mulia Manusia baru na mulia di sisi Allah apabila manusia nyoe na limong boh peukara di dalam udeb. Teuma toh-toh ureuëng chik lôn sekalian, teuma nyang keuphon peukara paleng utama di sisi Allah nakeuh manusia nyang seulalu meuibadah nibak Allah. Teuma Allah pun ka geukheun lam Al-Qur'an dalam surah Al-Zariyat ayat 56. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan hana Lôn ciptakan jin dan manusia melainkan supaya menyembah kepada Lôn. Nyan geukheun lé Allah lam Al-Qur'an. Cukup jeulaih bagi geutanyoe bahwa tujuan udeb geutanyoe kon lah seukeudar udeb mantong. Kon lah udeb geutanyoe di ateueh rhueng donya nyoe untuk pajoh toh mantong. Kon lah udeb geutanyoe di dunia nyoe untuk ceunda gurong mantong. Tapi peue cit? Tapi udeb geutanyoe di ateueh donya nyoe nakeuh untuk meuibadah nibak Allah. Meunyoe udeb geutanyoe hanya pajoh toh mantong, bui lam uteuen pih meunan cit. Meu'ah tapeugah bui lam uteuen meunan cit. Bui imita eumpeuen, ipajoh, itoe, angkeuneuk nyan dong puji siwoe-woe sampai troh óh malam. Jadi geutanyoe bék tapeusama deungon binatang. Binatang hana geujok akai lé Allah, geutanyoe geujok akai. Jadi peugunakanlah akai geutanyoe nyoe untuk tameuibadah bak Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Jadi bunoe ka tateupeue beusama bahwa tujuan udeb geutanyoe nakeuh meuibadah nibak Allah. Dalam arti kata meuibadah bak Allah nyan dikala seunang maupun susah, dikala gasien maupun kaya, dikala hina maupun mulia. Hana meucéh óh watée susah mantong geutanyoe teuingat keu Allah. Kareuna geutanyoe le that takalon manusia nyoe óh watée susah mantong teuingat keu Allah. Óh dikala seunang tuwoe keu Allah. Toh bukti manusia nyoe teuingat keu Allah yoh watée susah mantong? Yoh dikala geubri bala lé Allah, lagée tsunami nyang teujadi di Aceh thon 2004. Nyan bak masa nyan mo bandum, klik bandum, teuingat keu Allah mandum. Nyan pada masa nyan hana soe nyang wayang pada masa nyan. Tapi óh watée keutika Allah hana geubri bala bak geutanyoe, seakan-akan udeb geutanyoe nyoe hana maté-maté lé. Sehingga geutanyoe nyoe tuwoe keu Allah, tuwoe geutanyoe meuibadah bak Allah, sehingga Allah nyan geubri bala, geubri musibah, geubri azeub bak geutanyoe. Maka jih ureuëng chik lôn seukalian, yoh mantong geubri umu lé Allah, yoh mantong geubri teunaga lé Allah, budôh geutanyoe, budôh tameuibadat nibak Allah Subhanahu wa Taala. Kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Jadi bunoe ka tateupeue beusama. Kemudian yang kedua, perkara paling utama di sisi Allah nakeuh manusia yang selalu seunang ureuëng laén terhadap jih. Kiban, udeb geutanyoe nyoe mak bék jeuet keu malapetaka bagi gob. Udeb geutanyoe nyoe beujeuet keu seunang gob. Hana istilah udeb geutanyoe nyoe jeuet keu seungsara gob, jeuet keu meudeurita gob. Sikureueng-kureueng udeb geutanyoe hana ék tabi manfaat keu gob, keudroe teuh mantong, dan hanjeuet keu mudarat bagi gob ureuëng laén. Bék keudroe teuh hana manfaat udeb lam donya nyoe dan bri lom seungsara keu gob. Lagée geukheun Saidina Ali dalam saboh hadis, "Khaliqun nasa mukhalafatan ismikum ma abakum alaikum wa in istum haru alaih." Bergaullah kamu terhadap manusia yang jikalau seandainya engkau hidup, orang lain merindukan atas kehidupanmu, yang kalau seandainya engkau mati, orang lain menangisi atas kematianmu. Meunan geutanyoe udeb ureuëng chik lôn sekalian. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Bék sampai óh watée maté geutanyoe. Bék sampai óh watée maté geutanyoe ureuëng laén geukheun. Meunan geutanyoe udeb. Meunan geutanyoe udeb ureuëng chik lôn sekalian. Hablum minallah, hubungan geutanyoe deungon Allah göt. Hablum minannas pih göt, kiban hablum minannas göt. Dalam artian, jikalau geutanyoe udeb di ateueh rhueng donya nyoe, ureuëng laén galak keu geutanyoe, siat geutanyoe hana di gampông, seuakan-akan lagée sithon. Sibuleuen hana geutanyoe di gampông, seuakan-akan lagée sithon. Pakon, seubab rindu, karena geutanyoe udeb di dunia seulalu aktif dalam berjamaah, seulalu aktif dalam pengajian. Geutanyoe seulalu membantu anak yatim, fakir, miskin, dan laén sebagai jih. Jadi, yoh dikala geutanyoe hana di sisi mereka, geutanyoe merasa kehilangan bagi mereka. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Meunan cit yoh dikala geutanyoe tawoe bak Allah. Yoh geutanyoe tawoe bak Allah, dum ureuëng geumo, geuklik-klik ateueh keumatian geutanyoe, geuklik-klik ateueh keupeurgian geutanyoe. Geuumum bak masjid, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Pulan bin Pulan ka meuninggai, ka geuwoe bak Allah. Teukeujot dum bandum ureuëng geudeungoe. Geukheun lé ureuëng, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka geuwoe sidroe hamba Allah nyang barokon gobnyan geupeuseumbahyang beurjamaah di sampéng ulôn, nyang barokon gobnyan seulalu hadir dalam majeulis taklim. Uroe nyoe gobnyan ka hana lé, uroe nyoe gobnyan ka geuwoe bak Allah. Uroe nyoe bék han meuninggai ulama, ureuëng malém, mak nyang meutuwah. Ureuëng beuet meuninggai bak teumpat duek gobnyan payah na tamita. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Nyang peureulée peugah di sinoe, nyang peureulée peugah di sinoe nyoe, udeb geutanyoe nyoe beuna bri manfaat keu gob. Lagée geukheun lam saboh hadis nyang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Khairun nasa anfa'uhum linnas. Sigöt-göt manusia di antaramu adalah nyang paleng banyak bri manfaat keu gob. Udeb geutanyoe nyoe beuna manfaat keu gob, mak. Jeuet keu ureuëng kaya nyang jeuet bri manfaat keu ureuëng miskin. Jeuet keu ureuëng carông nyang jeuet bri manfaat keu ureuëng bodoh. Jeuet keu ureuëng malém beuna manfaat keu ureuëng bangsat. Nyan lagée nyan geutanyoe udeb di ateueh donya nyoe, mak sekalian. Meunyoe na geutanyoe talakukan meunan, barô na geutanyoe beuguna udeb di ateueh rhueng donya nyoe. Teuma nyang keulhèe, óh nyang keulimong, taseubut mantong, karena mengingat watée nyang cukup singkat. Teuma nyang keulhèe nakeuh peukara paleng utama di sisi Allah, manusia nyang hana meuharab peue-peue mantong dari manusia laén. Geutanyoe justru meuharab bak Allah. Nyang keupeuet nakeuh ikhlas lahé batén. Nyang keulimong nakeuh seulalu siap dalam menghadapi keumatian. Nyang keuhai nyoe kheueh nyang dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn lakée beurayeuk that neupeumaáh. Lagée geukheun lam saboh syair, pat ranup nyang hana pirang, pat peuneurah nyang hana bajoe, pat narit nyang hana salah, hana awai ka teuntée na dudoe. Wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adapun peserta yang baru meninggal